Watwi pamtwi thuk hai to bike bini kai maya se. Sar tongnai le uanakha. Saijak se lama se koro lai tongo. Muiya thogwi khe. Chini Chakma to, alka Chakma to saya. Obono ullekh khaijak kai ang o saiklang hwnba. Ani satro 13 jona wng tongo, kisa bono. Dale kisa bidi. Kisa ni man sa masa tong to, tak tong to, tai mang ni. Boyos onujayi bono nwng chiri khaidi, puro khaidi, tuo khaidi. Abo kuno je wano khaina nam tikri. Nangkai bini boyos wng tongkha motamuti bo, hwnkhe bono khaio bo ticket di. Kosto tong sa, tei sa, kosto, kosto tong ya, tei khumba. Khaibi di, bo ticket di. Abo bo. Bike sara choli aro. Gari rok bai, gari rok bai. Bike sara kaham rok. Sir, puilano ani sinimung kisa riphaigra di. Ang o Mandwi TTAADC ni Inspector of School. Hwnkhe o Mandai area o 47 ta school tongo. Hwnkhe 47 ta school ni moddhe mo chwng je jaga tini o onusthan totha chini o kitchen garden ni, no, kitchen garden ni no twiwi ekta distribution guardian rok bai SMC committee rok bai tini alochona chokra wnglaikha. Hwnkhe chini alochona chokro ni main uddesho hwnkhe chwng oro jehetu o bingkoni kitchen garden hoite je tabuk mani shitkalin je sobji, tabuk kwchangmani je sobji, je utpadon wngmano joto guardian rokno hai hohom dodom tongthothok khai kisa bak chanani bagwi school ni torof theke, headmaster ni torof theke chwngno bagmani jagao invite khaijakha, hwnkhe o invite o ang nije Krishna Debbarma IAS, tei kaisa tabuk o Borkathal ni IAS bo, bono bo tubui phaikha, bo oro charge o tongmani ang suti naphuru, hwnkhe chwng tini IAS doi o jaga present tongo, hwnkhe chini SMC committee ni sodosyo, mananiyo sodosyo rokno bo chwng oro je utpadito sobji, jemon romdi mulai, mulai bwthai, lai pata, doina, motor, abtwi khe bibhinno je tabuk je sobji no bangmani panda, o bangmani panda o chwng khub tongthothok khai no utsaho chwrairokni guardian rokno utsaho prodan ba salaikha. Hwnkhe tabuk anani je IAS under o je rwngnok tongbaimani bisingo kaibswk rwngnogo obo hai khe kitchen garden khaijak rok tongna? Emne khai kitchen garden to joto school no khaidi hinwi tongo, hwnkhe aron moddhe mo school no jotoni sai kwbang, joto jaga no kom bes tongo. Ai, ta obo hai khe tei je oro je kwbangma bari oro prai 4 theke 5 gonda mwkhwtwng kaijak, tei potri pot mwkhwtwng kaijak, obo hai rok ang nuk phaiwi. Tabuk je jaga khlaijak ya, abo hai rwngnok rok ni je phwrwngnai rokno bomo hai saklaina muchung. Borok no hwnkha khe tabuk chini samne o meeting, chini o koi din pore khe nomo January ni bosor kwtal ni meeting na. A meeting o joto no nang request khainai ba borokno sanai, norokbo kitchen garden tabuk o je o season o mo hai khe ekta model mwkhwtwng khaimani, mo hai khe khaidi hinwi ang joto master rokno bo request khainai. Joto school ni gate bong madhyome ai rokhono bekhon khaina bagwi SMC committee rokno bo request. Sir, ang no to khoroksa tabuk o school amchaini ba Mandai amchaini IS ba nini under o je rwngnok rok choli tong. O rwngnok nukphai, o rwngnok nukphai bobo hai rok ma tongkha, tai tam tam oroni subida rok nangkho. Puila ono chini kuchugo tongnai Kaitorno hambai ma rwo, tai chini tini media person, chini takhuk Molino, chini khorangni, bono o jorano ano rimani bagwi belai hambai ma rwo. Ang tini o chini Ganthalwng Bari JB School, under IS, Mandai TTADC. Tini achomsa oro phaikha, nukphaikha, je oroni kitchen garden rok nukphaikha. Obo khub kaham khai oroni je teacher khoroknwi borok saktharwi khailaikha. Aboni bagwi nugwi ang bwkha srangkha, omtwi khaino tai alkai school rokbo obono nukha hwnkhe media ni bisingtwi borokbo swrwngnani wngthung. Chini hasteo kwbangma school tongo. Chini teacher rok school o phaio, thango, omo simi baiya chwng. O chini je school o chini je teacher rokni je samung activities sudu phwrwngnani bagwi simi ya. Aboni logi logi oro chwng chini kaisa guideline tongo, kitchen garden, flower garden, school poriskar porisonnota tonnani bagwi abo chwng rwjak. Hai phano chwng borokno sorkarni wngwi chwng bono kitchen garden khlainani ba flower garden kainani chwng borokno rang rimaya. Hwnkhe borok teacher rokno nijini muchungmani bai chwrairokno kisa phano bongni mid day meal chari thino kisa help wngthun, chubajakthun. Hwnkhe nijibo samung khlai mano hwnwi borok nijini rang, borokni salary, bongni beton kisa manma baino borok kisa tongrwkmani amo bai khlai borok o samungrok, o kitchen garden aswk naithok naithok khlai. Oro alu tongo, moso tongo, doina tongo, ei wngkha mulai tongo, phantok mwkhwi tongo, hwnkhe phantok bo tongo, motor bo tongo, gangla bo tongo. Hwnkhe aswk naithotok khe borok khaikha, borokno ang hambai ma rwo. Hwnkhe bongni khoroknwi hwnkhe chini teacher in charge wngkha khe chini Toroni Rupini, tai khoroksa tongo Onil Debbarma, borok khoroknwi oro teacher, oro student tongo 13 jona, pach jona. Hwnkhe student pach jona, hai phano bo tingya borok oroni tai tongo koyek jona, borokno borok oroni mid day meal bo charwi tongo, kintu borokno borti khlaiwi maya kho. Hwnkhe ang borokno saka, borokno borti khlai di, borti khlaiwi bongni chamung bo borok ma chanai, oro chamung chai ma tongnai. Hwnkhe obono nuknairok, tabuk media ni bisingtwi khlaiwi, chini Khorang TV ni bisingtwi khlaiwi je nuknairok, chini teacher rok, guardian rok, chini haste haphangni, chini minister rok wngya khe bai chini TTADC ni je barja manjak chini education o tongnai EM ba CM song borok obono nojor rwnani wngthung. Chini school chwng borokno school repairing khainani chwng puisa ri manya. Hai phano aro school ni je repairing nangwi tongkha, aro tin rok, kwbangma watwi ni jora hwnkha khe watwi phaiwi school o twi habwi thangbaio, bua kakjak kahai wng tongkha tin nokni, aborokno borok kisa nainani wngthung. Tai tamo sanai oro o chini tini achomsa oro ang a kokno ma saka je oro kaisa kitchen garden ni je mulai, doina je oro wngmani aborokno tini oro borok udbodon khlainani, obono borok phunuknani hinwi khobor mani bai borokno ang hambai ma rwo, tai abono tini nugwi ang kha belai khe tongthokka. Jotono abono nugwi swrwng baithung, aswkno ani kok. Sir, amani sinimung? Ani sinimung khe, ani mung khe Nitya Kumar Debbarma, Inspector of Schools, Watlok Twithu, hwnkhe. Sir, ani to o school ni teacher na? Ang oroni bharprapto shikhok. Tabuk nini school bwskango je obo hai khe mwkhwtwng khaijak bari kaham kaham nukmani. Obo ki kebo hukbar khaini de khaipai na nokni bisingo da khlaijak? Obo nijini phan to rang kwrwi, nijini beton kisa misa tongma bai mid day meal ni khorso khainani, chwrairokno kaham charwnani, pustik manani bagwi ang nije kobo uddog nakha ta. Obo no nijini uddog sini, obo kebo alada borok ni ya? Obo school ni hoite no? Nini o bari o tam tam tak bortoman kaijak tong? Alu 40 kg kaikha. Hwnkhe tomato tongo. Hwnkhe chakumra tongo. Motor tongo. Hwnkhe mulai to tongo no. Sosa rok kaijak, 150 rok. Aswk no kaijak. Aswk na. Hwnkhe obo tabuk je oroni je o mwkhwtwng tamo khaijaknai obo? Abo to ani je school SMC committee hinwi tongo. A SMC committee rokno, guardian rokno, satro rokno bwkha bo bacha rwnai. Tai onnaino teacher rokbo, onnaino school ni aborokbo ano nugwi swrwngthung hinwi ang chongmani ta, bagano khaimani, phunuknani hinwi khaimani ta. Bono tabuk je o nini oro mulai, doniya, alu kaimani, obo ki nini school ni cherai rokno charinai na kuno bazar o phalnai? Bazaro market o phalya, school ni guardian plus student rokno chwng daily mid day meal chari tong ta. Tai tam tam khaijagwi tong nini o rwngnokni bisingtwi ba school ni bisingtwi tei tamo subida osubida rok bomo hai tong? Rwngnogo to chwng belai ani school to nobar phaiwi tin rok uri ri tlangkha. Hwnkhe watwi wakhai jotono twi hapbaijak, kuno government hoite kuno facility repairing school hinwi maya, director rogo bo ang abono school repairing ni maya, abo bo sakha ang Agartala rok director o, district director o bo chwng kuch phan maya government facility. School fund kwrwi ta. Tabuk nini rwngnogo cherai rok le bo kamini porinai tong? Oro ani ganthwrwngo wngkhai tinta parani phaijak. Ayang Waktuku, Twisa Strama, Ganthwrwng, pura tinta chaita parani phai tong. Yang o phaima lama rogo nukmani yakhrai kongsa rok bojak. Yang tile cherai rokni phainani thana rok kuno osubida rok wngya da? Belai osubida, borsa season o chwng laisi maya rok wngo tak, chwng nijera nijera master rok phaiwi chwng jaijor boi nakha. Current pillar no himwi mandrop, chwrai rok phan phai mandrop wngthungni, master rok phai mandrop wngthungni chwng ayang twi no o jaijor twi no chwng laisu lai tongo rwngnogo. Tabuk nini rwngnokno kebo haphangni neta wngwi ba MLA wngwi kebo visit khai phainai rok da tong? Chini haste haphangni to kebo tak phano phai naiphaiya, EM rok phaiya kho, oborok kisa phunukna muchungmani borokno bo ang, aboni bagwino borokno bo ang bo koio, borok bo nukthung, naiphaithung, habwi bahai khe ani rwngnok rok Ganthwrwng school rogo tong, aborok kisa borok naikolna wngthung ta. To sir, ani bumung? Ani bumung to Toroni Rupini, hwnkhe aroni teacher in charge, ani para to Birgudas para. Tabuk thangnani phainani le norok bomo hai khe direct gari bai phaiman na himwi bo da ma phai? Chwng to oro rwngnogo phaimani 4 kilometer himwi phaio. School yang rwngnogo phaina khe 4 kilometer himna nango, prai 40 minute to nango himnani je twi phano. Oro sokphainani na? Oro.